Sôn am swyddi. Rôl Cynorthwyydd mewn Swyddfa. Dyma Caitlin, a mae hi'n cynorthwyydd mewn Swyddfa. Mae Caitlin yn gweithio i Gyrfa Cymru. Mae Caitlin mynd i ddangos i chi rai o'r pethau y mae hi'n gwneud yn ystod ei diwrnod gwaith. Felly, gadewch i ni ddechrau. Mae Caitlin yn ateb y ffôn ac yn siarad â phobl yn wahanol yn y swyddfa. Mae Caitlin yn defnyddio'r cyfrifiadur i gyfansoddi nodiadau a chreu taenlenni i staff ei ddefnyddio. Mae Caitlin hefyd yn ffotocopio anfon e-byst ac archebu eitemau. I wneud y swydd hon, mae angen i chi fod yn gyfeillgar ac yn barod i helpu. Weithio'n dda fel rhan o'r dîm, bod yn dda am rando a siarad â phobl. Mae angen i cynorthwyydd mewn swyddfa hefyd bod yn drefnus, da am defnyddio cyfrifiadur a phecynau meddalwedd fel Word ac Excel, a gallu dilyn cyfarwyddiadau. Mae Caitlin wrth ei bodd yn gweithio fel cynorthwyydd mewn swyddfa, oherwydd mae hi'n cael helpu llawer o bobl wahanol bob dydd. Os hoffech siarad am eich opsiynau neu ddarganfod mwy am swyddi, cysylltwch â gynghorydd Gyrfa. Cysylltwch â Gyrfa Cymru dros y ffôn ar 0800 528 4844 neu ar sgwrs we ar ein gwefan ar gyrfacymru.lliw.cymru. E-bostiwch ni ar post@gyrfacymru.lliw.cymru a dewch o hyd i ni ar cyfryngau cymdeithasol ar Instagram, X, sef Twitter gynt, YouTube, Facebook a LinkedIn.